sasa bini ko sokhe adongo kai to rama rekha nu khong kata cheng na baga kai to khawa jong na kha sai sung su su chilano no ga suprayong bini logi so nam kha bini logi songbai malai re rekha kai tor chalano kejang klayan bini logi songbai kai rekha subrayung kai to borong no hamjang mahai samri ketal logi song no ma hamjana subrayung kai tor bini kognarak mahai hamse ketal bu saini kong no matana no khong keta hamri keta subrayung ni jin sasa no khong keta ya preketa abo kai tor ni jin sasa sak pang samri ketai ke bini borong no na faina malai dai no kha zakatal hai ke nai sing ngai tong so ga subrai visana kai to ni trong sak anu khungo mol rum no jeng sa vui tong na subrai ni dei du sa go no khungo hamari bai ham sa vai tong na no khong keta hamri keta subrayung ni jin sasa hamse keta samri keta abo kai tor ni jin sasa subrayung kai to jelani bagai berai senam kha subrayung kai to adon no mangso machang de rakha kai to logi so malai re rekha nu khong keta khawai rakha kai to ek sai machang re rekha Adonai Elohim borong no bini yak bai ta kha jeng sasa bini ko sokhe adongo kai to rama rekha